Walau syahidu yaumas salasina qabla zawal bi ru'yatil hilal al-lailatil madiyah aftarna wa sallaina al-aid. Seandainya masyarakat menyaksikan di hari ke-30 sebeluman zuhur daripada Ramadan. Hari ini 30 Ramadan, sebeluman zuhur ada melihat hilal, bulan hidup sehari, bulan sabit. Nah, al-lailah, hilal nang malam, hilal bakas malam tadi kelihatannya, padahal timbulnya malam matanya sebenarnya, maghrib, cuman baru nampak siang hari. Nah, maka berbukalah di hari ke-30 itu, dan sekalian kita sembahyang akan salat Id, hari raya, babatal puasa. Haitsu baqiya mil waqti ma yasa'u jam'un nas, sekira-kira tersisa waktu, ma, waktu, waktu, minal waqti, ma, bayan muqaddam, yasa'u, yang mencukupi, jam'un nasi, oleh menghimpulkan manusia. Ya, sejam-jam kira-kira sempat aja. Ya kan, sebelum zawalnya itu, sawat takumpulan manusia salat Id. Nah, wassalah, dan untuk sembahyang cukup. Wa illa, ay wa illam yasa'il waqt jam'un nas wassalah, fakama law syahidu bainaz zawal wal ghurub. Maka seperti inilah jikalau mereka menyaksikan antara zawal dan ghurub. Nah, seperti itu jua. Artinya apa? Kada sawat dilakukan salat Id. Masih hati. Tapi wa in syahidu ba'dal ghurub lam tuqbal syahadah. Seandainya di hari ke-30 orang-orang itu menyaksikan akan ru'yatil hilal, maka tidaklah diterima syahadahnya. Kenapa? Jelas sudah. Aku ja melihat hilal. Biar ikam melihat nang becungkung. Karena bulan itu liwat 30 tu pasti ada hilal. Min salatil Aid wa salamil ghad, ada, dan salat pada ghad isuk hari itu adaan. Wa tuqbalu fi ghairiha ka wuqu'it talaq wal itqi al mu'allaqin bi ru'yatil hilal. Dan diterima syahadah fi ghairiha, pada selainnya itu ghurub tadilah. Nah, ka wuqu'it talaq, kaya apa nang diterimanya? Seperti jatuhnya talak dan memerdekakan nang duanya itu bergantung dengan ru'yatul hilal. Nang betaklik, ikam jar apabila jatuh hilal, bila jatuh, apabila hidup hilal, jatuh talakku atau itik-itik merdeka ikam. Nah, itu bisa diterima. Sebagaimana itu dapat diterima jua. Bandingannya kaya orang melihat sebeluman zuhur tadi. Aku ja melihat hilal. Nah, itu. Au syahidu baina zawal wal ghurub aftarna wa fatatis shalah. Kalau inya sudah menyaksikan hilal itu antara zawal dan ghurub, tenggelam matahari, maka keluputan waktu salat Id, karena waktu salat itu sebeluman zuhur lah, sebelum zuhur. Wa fatatis shalah, dan keluputan salat Id. Wa yashra'u qada'uha, dan disyariatkan untuk mengqadha salat Id mata sya'a. Nah, ini fil azhar, kaul nang paling kuat. Kapan ia menghendaki mengqadha, silahkan. Tapi menurut nang lain ada ka ghairiha, seperti selain salat Id bisa diqadha. Tapi wasani, pendapat khilaful azhar, la yajuz qada'uha ba'da syahril Id. Nah, kada boleh. Wa qila fi qaulin la yafutu, satu qil kada diluputkan ada'uha, adaannya, kada meluputkan oleh adaannya itu. Jadi walaupun qadha, apa, ada tu tunainya itu salat Id kada keluputan. Fa sallamil Id adaan. Jadi tetap ai biar imbah zawal mata ai. Adaan hukumnya, kada perlu qadaan. Nah, padahal keluar waktu lah. Kenapa? Tapi ini qil lah, ini pendapat qil. Li azmi hurmatiha, karena besarnya salat Id tersebut. Habis. Wal qaulu qaul akhar al fawat. Ada ucapan yang lain, pendapat yang lain mengatakan al fawat, sudah luput, kada boleh. Kau tariqil qat'i bihi arrajihah. Seperti tarikat nang memastikan itu tarik jalan daripada ashab nang menyatakan kuat bahwa qaul nang akhir tu al fawat, kada boleh lagi. Nah, berarti qadaan kena. Walau syahidu qablal ghurub wa adalu ba'dah fal ibrah waqtu ta'dil. Wa fi qaulin bi waqti syahadah. Wa qad taqaddama hukmuhuma. Nah, nang mana nih, lihat lagi hukumnya. Seandainya mereka-mereka itu menyaksikan akan hilal qablal ghurub, sebelum tenggelam matahari di hari ke-30 itu, wa adalu ba'dah, dan mereka itu, ini qablal ghurub lah, wa adalu, mereka berpaling ba'dahu, ba'dal ghurub, fal ibrah bi waqti ta'dil. Maka nang dipandang tu ibrahnya waktu ta'dil. Napa nih lagi aku mati waktu ta'dil nih lah. Iya. Kemudian babu salatil kusufain kita lewati. Lewati kah? Jarang lewati nah. Sampai bab apa nih? Babu salatil istisqa maginnya kita lewati jua. Nih banyu setikilan lagi calap rumah kita. Kita lewati ya dosa amalakan salat istisqa ini untuk di negara ini kan. Kitabul Janaiz ini penting. Nah, ini nang rancak tadundum masalah kifayah takumpul di hadapan tuan guru. Bil fathi ja. Nah, jangan ji lah, jam'u janazah. Janazah, janaiz. Kalau nya wal kasri jinaiz itu ismun lil mayyit fi na'syi, nama bagi si mayit dalam na'syi. Ngapa na'syi nih? Nama mayitnya jinaiz. Min janazahu ay satarahu wa dzakarahu huna dunal faraid istimalu shalah. Jadi aksar yuksir. La yuksir. Hendaklah seseorang itu, kullu mukallafin, setiap orang yang balig berakal, memperbanyak zikral mauti, mengingat akan kematian, istihbaban, hukumnya sunnah. Jadi orang nang tapi ingat mati lah, dunia haja dikajar, sunat umpat aku bakandaraan. Nah, insya Allah. Masya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada nang meninggal wasiat dahulu. Jadi bulik semalam mulai Banjarbaru, betul. Sapupuku nang mahir palajuan bakandaraan kada bani umpat. Umpat aku aja di belakang nah, lakas sampai ke Nagara. Hari dulu ya. Kada iya. Pian laju bukah, bukah besembunyi kaya apa? Besembunyi. Nah. Nah, jadi sunat lah mengingat kematian. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Aksiru min dzikri hadzimil ladzat." Kata Rasulullah, perbanyaklah oleh kalian daripada memperbanyak akan yang memutuskan kelezatan. Wah, makan lezat, hidup di dunia lezat, datang mati putus, yaitu kematian. Yakni al-maut. Jadi perbanyak jar Rasul mengingat kematian. Ya sahi syammir dzakiral maut fanisyanuhu dhalal mubin. Wahai sahabatku, jadi ingatlah oleh kalian memperbanyak akan mengingat kematian. Karena orang yang lupa dengan kematian itu akan menyesatkan. Hah? Sesat. Orang jadi wani maksiat tu kada ingat mati banar. Ingat mati, ingat mati kada wani, makanya rancaki ingat kematian. Wayah kifayah tu bagus ingat kematian. Lah, jadi ibarat, wah, aku kaina kaya ini jua, jangan tatawaan lah, galagakan. Urangnya bebulang-bulang. Wa yasta'iddu, bukannya ingat-ingat tahu mati, ingat, aku ingat mati, ingat. Ngapa? Yasta'iddu, tujuannya itu imbah ingat kematian, ia mempersiapkan diri gasan mati. Ngapa? Lah, oh, bitaubah, dengan bertaubat dosa-dosa kita. Setelah taubat, waraddil mazalim, mengembalikan minta halal kepada orang yang sudah kita zalim. Karena kalau kita menzalim seseorang, itu 1 dirham, 1 dirham aja menzalim seseorang, itu kita bayar kaina di akhirat itu dengan 700 rakaat. Nah, 1 dirham aja 700 rakaat. 1 dirham anggap 50.000, 700 rakaat. Nah, makanya ini keuntungan orang nang sembahyang dua waktu, satu waktu di sama fadilatnya 100.000 sembahyang di mana? Masjidil Haram. Sembahyang di Masjidil Nabawi 10.000, di Masjid Aqsa 1.000. Masjid Jami Ibrahim 10. Nah, itu. Barangkali masjid ngapa-ngapa kah itu lah, 10. Nah, itu keuntungan fadilat-fadilat gitulah. Keuntungan. Keuntungannya itu kaya itu. Nang dilebihkan fadilat gandaan ibadah itu kaina berlaku banar. Misalnya apa ibu banyak-banyak. Ah, kalau kita ada menzalim seseorang, itu ditarik teh, digunakan. Ini habis sudah sembahyang kita nang pokoknya. Aku menzalim 1 miliar. Wayah apa? Korupsi. Nah, itu maksudnya paling menyuntan 1 miliar. Semua korupsi itu nah. 1 M, apalagi 1000 triliun Pertamina. Pertamina kah? Minyak apa? Sadang menjaga kendaraan jangan anu tukar Pertalite, tukar Pertamax, harau dijual urang ya Pertalite jua sakalinya. Kan 1000 T itu. Mana ketahuannya aja belum ketahuan. Nah, itu zalimnya tuh kaya apa? Tahuri hulu sembahyang kita nang pokoknya 700 rakaat, 150 ribu, kada mayu. Nah, ini kegunaannya nang sembahyang lipat ganda ngitu. Kada mayu jua matai nang lipat ganda kali 100 ribu, 10 ribu nang lipat ganda ibadah tadi. Baru dosa orang nang kita zalim, kita diambil. Jangan takutan ikam maksiat. Kenapa? Karena buhannya kaya duit maksiat itu membayar kalau buhan korupsi ini tuh. Rakyat Indonesia tuh nanggung dosa-dosanya kaina. Nah, mau kada mayu jua. Ya Allah lah. Nah, itu pang kita zalim nih. Ila ahliha, mambulikakan kepada ampunnya. Amun korupsi ini kan negara ke rakyat ampunnya lah, duit rakyat tuh. Nah, bi ayyubadira ilaihima, taubat lawan mengerjakan, membulikakan nang dizalim tadi bersegera, wajib hukumnya. Bersegera. Aku kaina haja, jar, mahadang aku tuha, jaminannya siapa nang menjamin bahwa kita masih ada umur di usia tuha? Imam Al-Ghazali pernah berkata, "Man sawwafat taubah, fayabtaliyallahu mata bi ghairi taubah." Barang siapa nih menunda-nunda, mentaswif akan taubat, maka Allah balaakan orang itu kaina dengannya orang itu mati tanpa bertaubat. Nah, kaina kalau nang tuha, kalau tabulik. Kita yang penting mencita-cita taubat itu jangan mengulang kembali. Kalau taulang ya sudah, tobat lagi. Lah, tobat lagi. Karena tobat yang baru itu kada membatalkan tobat kita yang sebelumnya. Kada batal. Segera. Fala yukhafu min faj'atil maut, maka jangan takutlah daripada mati bakakajutan, al mufawwit lahuma, sehingga tidaklah takut daripada mati bakajutan kalau kita sudah menyegerakan taubat lawan mengembalikan nang kita zalim tadi. Kan mati saat ini kada apa-apa lagi, sudah berilaan, taubat sudah kita gawi, nang kita zalim sudah kita bulikakan. Nah, kalau nya masalah harta, istihlal, ya kan? Masalah kehormatan, istihlal, minta halal. Wa huwa min jumlatit taubah, fala yaghfal anhu, janganlah sampai lengah. Wal maridu akidun, apalagi orang nang sakit itu lebih wajib, lebih kuat bertaubat. Nah, seorang garing sudah nih. Nah, garing. Ini wajib banar bersegera bertaubat. Apa tuh? Bima dzukir, ay asyaddu talaban bihi min ghairih, lebih bersangatan diperintahkan bertaubat. Nah, jadi orang nang garing tu taubatakan. Bagus. Jadi aku lawan Pak Sihab dikiau urang ke Kandangan. Kawakah ja mendatangiakan abah kami sakarat? Di mana? Di ICU. Masuk ai. Di IGD. Di ICU ja. Masuk. Jadi di higa lawang ICU tu mah teh ada urang di higa rumahku, urang sugih. Usaha aja dah nih. Niat bangun masjid. Ada tuntung, ada bukan ada tuntung, kada tabangun, malah toko nang tuntung. Kan usaha aja. Rabah bauksit gitu. Mana aja nang bini? Yo ke sana. Bacakan Yasin, bacakan surah Ar-Ra'd, kemudian bacakan doa Akasyah, kemudian kutalkin di telinga, "La ilaha illallah." Nyaring, tahu suara. Di ICU tu ada pang orang delapan lo. "La ilaha illallah." Tiga kali aku mentalkin. Jadi kam, aku gin nang asa apa yo, nang mendangar nang garing-garingan gini kam, asa kada kakaruan ai lah. Jangan non kami, jangan. Itu sudah yo, jangan dipandiri lagi utan ikam. Bulikan pas ya. Nang di higa rumahku di higa lawang teh. Malihat aku bajalan, baduduk, baincap sigar, baduduk. Di sini. Nah, takutan kalau aku talkin di talinga. Nah, apa jar ku pian ya? Aku sigar dah, aku bulik kaya aku ngini sidin pada sigar. Nah, jadi sigar ya, panjang umur sidin lah. Nah, takutan, ikam kada karuan, aku talkin di talinga banar. La ilaha illallah. Nyatakan orang mati itu lah, handak mati itu nah, taubatakan dulu. Setelah ditaubatakan, nya talkinakan la ilaha illallah tadi. Apalagi nang andang kada mati-mati teh, lambat lawasnya guru ya. Suruh babanyak orangnya, ada 20 ikung mangurubuti, nah, mati ai. Kenapa? Pasti salah satunya tajajak selang oksigen. Nah, kada bainak lagi nya. Mati. Lalu oksigen nang ada ini berebut dengan orang nang 20 tadi mati. Nya sakit, ya kan, apa? Kalah ya, mati aja tuh. Habislah. ويضجع المحتضر حضر الموت لجنبه الأيمن. Disunatkan dibaringkan orang yang sakaratul maut itu mereng kanan menghadap kiblat على الصحيح. Nah, hadapakan ke kiblat kaya dikubur tuh. Miringakan bahu kanan di bawah. Nah, miring itu lah. Miring kanan. Hadapakan ke kiblat dada. فإن تعذر, seandainya kada kawa bahiring, لضيق مكان ونحوه, karena tempatnya sempit kada kawa, atau orangnya kada kawa dihiring-hiringakan. Nah, كعلة بجنبه, ada penyakitkah di bahunya atau apakah? Nah, kaya apa? Maka apa tuh? Ujarnya, ألقي على قفاه, maka ditelantangkan atas tengkuknya. ووجهه, wajahnya, وأخماصه للقبلة. Apa akhmas nih? Wajahnya hadapakan ke kiblat, telapak betisnya lah. Nah, hadapan ke kiblat, meninjak kiblat kaitu. بأن يرفع رأسه, angkat kepalanya sedikit, hadapakan ke kiblat. ومقابل الصحيح الإلقاء المذكور. قال الإمام الحرمين وعليه عمل الناس. Kaini nang banyak orang manggawi, batinjak ke kiblat. Mati, kada usah dialih-alih lagi. Pas sudah bahadap kiblat. Apa tuh? ووسطه في الشهر المهذب بينه بالاضطجاع على الأيمن عند تعذره بالاضطجاع على الأيسر إلى القبلة. ووسط ialah في شرح المهذب, Imam Nawawi mengambil tengah dalam Syarah Muhadzab antara idja' berbaring, ya ini mereng tadi kanan, ketika kada kawa daripada mereng atas kiri kiblat. Nah itu, kada kawa kanan, mereng sebelah kiri barang. Nah, jadi tengah-tengahnya ngapa? Ya, batilantang andak apa? Qala wa dhahir anna idza qila bil ilqa al qafa awwalan wa ta'adzara yudja'u ala jal qiman. Tapi ada jua mengatakan pulanglah, zahirnya kaya ini leh, annahu idza qila, apabila dikatakan orang dengan ilqa bertelantang tadi, meninjak kiblat, itu lebih utama itu dulu. Mun kada kawa, hanyar mereng kanan. Nah, wal akhmasani huma asfalu rijlain, ya telapak kaki akhmas tuh. Hadapakan ke kiblat. Musia betis orang tungkot dia. Kada kawa, barang itu kaya apa kalah. Wa haqiqatuhuma al-munkhafid min asfalihima. Qalahu fid daqaiq. Jadi hakikat keduanya itu al-munkhafid, nang bagian paling bawah daripada telapak betisnya nih. Iya, telapak betis lah, tinjakakan ke kiblat. Nah, wa yulaqqanu syahadah, ditalqin syahadah orang handak mati itu di telinga. Cuman mun kawan garing jangan kaya inilah, kasihan kawan. La ilaha illallah. Qala sallam, laqqinu mautakum, ay laqqinu hina iradatil maut. Talqinlah oleh kalian orang nang handak mati dari kalian tu la ilaha illallah. Ha, rawahu Muslim. Qala Muslim, al murad zakkiru, apa tu? Ingatkan oleh kalian man akan orang hadarahu al maut, nang sudah sakaratul maut. Talqinakan la ilaha illallah wa bi tasmiti syai'. Bila ilhahin li alla yadjar. Ngapa ilhah nih sih ya? Tunggulah. Jangan apa? Jangan menggas dulu bantu, jangan didesak. Kayak nanti inya grogi. Nah. La ilaha illallah, jangan kayak itu lah. Jadi kakajuti. Wala yuqalu lahu, jangan disuruh, qul, baca ikam. Nah, man yatasyahhad indah. Salah. Qul, baca. La, baca nah, iringi ulun lah, iringi ja la ilaha illallah. Jangan, jangan kayak itu, jangan. Bal bahkan yatasyahhad indah, cukup basyahadat aja di higanya. La ilaha illallah. Ya. Wal yakun, dan hendaklah nang mentalkin itu ghaira warisin, bukan ahli waris. Jangan ahli waris. Kenapa? Li alla yattahimu bil isti'jalil irsi, supaya jangan jadi fitnah seolah-olah inya kena handak badadas dapat warisan. Ini mentalkin-talkin. Oh, kaina aku handak mati ja, handak dapat warisannya banar ikam biar. Nah, kayak itu. Sehingga jadi tuhmah, jadi fitnah. Suruh urang malaran ada gawian kawan. 50 ribu. Nah, bes. Fa in lam yahdurhu ghairul warasah, laqqanahu asyfaqahum alaih. Seandainya kadada nang hadir tu melainkan semuanya ahli waris. Anak, bini, cucu, buyut, dan sanak ahli waris berataan. Maka yang disunahkan mentalkin itu orang nang paling sayang daripada atas itu mayat. Siapa nang paling sayang? Nah, karena kada mungkin orang paling sayang lawan mayat itu mendoakan lakas mati, ya kalo. Nah, di situ aja. Nah, idza qalaha marratan la tu'ad alaih. Apabila mengatakan orang muhtadir tadi sekali, kawa inya maringi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya kawa, jangan diulang atasnya kecuali ayyatakallam ba'dah, kecuali bepandir. Ibarat itu bepandir. Apaan ujar? Sudahkah ngini-ngini? Nah, biasa pulang, talkin pulang. Nah, sekali. Qala, amunnya kada kawa basuara sampai tiga kali. Ada apa ai? Badanai lagi. Jadi biasa aku ni dikiau lawan Paujan, lawan Paujan bahari mati arwah lahir. Dikiau urang mentalkin sanja hari. Eh, kada sanja, kada. Imbah tangah hari sebelum asar. Basuara nang bini, sudahkah? La ilaha illallah. Kada kawa ucap la ilaha illallah. Kada kawa. Sudahkah? Sudahkah? Ah, iringi ulak, iringi ulak aja la ilaha illallah. Ngapa ini sudahkah, sudahkah, sudahkah? Ada lu sebentar mati. Ngapang ja nakun sudahkah, sudahkah? Sakali sudahkah angka kaluar buntut. Karena setiap hari gawiannya manukar buntut. Cucuk di tawingnya tu aku melihat tulisan angka ni banyak. Merumus rupanya di tawing. Tawing sudah kalindir-kalindir nih. Gambar-gambar nang anak nang alif bata tu ada kalo rian. Nang papainan-papainan nang gambar hewan-hewan hibak angka-angka ngini. Ka tawing-tawing tu betulisan batu kapur. Marumus saja. Sakali handak mati, sudahkah? Sudahkah? Sudahkah angka kaluar? Karena yamutul mar'u ala ma asya alaih. Seseorang itu mati tergantung kebiasaan hidupnya. Kayapanya? Kita handak tahu nih kayapa mati kita, itihi kebiasaan hidup kita. Nah, kalau nya kita mati dalam keadaan hidup dalam keadaan baik, mati dalam keadaan baik. Kaina wa yub'atsu ala ma mata. Nanti dibangkitkan di padang mahsyar, rupa wajah kita tergantung bagaimana matinya kita. Natijah kesimpulannya buang haddul wasat. Kayapa hidup kita, kaya itulah kena di padang mahsyar kita dibangkit. Aja. Nah, ada nang atas rupa kuda, rupa monyet, macam-macam. Macam-macam rupa. Pokoknya kayapa kebiasaan kita, kaya itu pang kita matinya jua lah. Jadi kita rajin nuntut ilmu ni lah, mati kada nuntut ilmu jua teh. Nah, ya. Bismillah dikit lagi nah. Wa nuqila fi Raudhah wa Syarhil Muhadzab an jama'atin min ashabi annahu yulaqqanu buati Muhammadur Rasulullah aidan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah buati jua dintu. Hah? Buati jua. Kada buat asyhadu kah? Ada kalo? Karena sudah muslim orangnya. Nah, sudah muslim. Qala wal awwal asahhu bi dhahiril hadis. Cukup la ilaha illallah ya. La ilaha illallah cukup saja. Karena itu nang paling sahih. Kemudian, wa yuqra'u indahu Yasin, bacakan di samping orang nang handak mati tu surah Yasin, kena bacakan. Lah, kalau ikam ni dikiau orang, ini sudah kujelaskan di kampung-kampung, pembacaan mati, bila ada keluarga mati, kiau santri di kampung nang bisa, nang apa, nang ritual, nang handak dibacakan. Rancak kaya aku mati manamui di rumah sakit orang handak mati itu. Nang anak sibuk satu dua tiga, wah, main game, bakulai HP di sana. Ada nang main game, itu sakaratul maut. La ilaha illallah, jahil lah, kesiannya. Nah, sibuk main game. Ada dipoto, doakanlah ja abah kok mudahan husnul khatimah. Lain ngitu, nang itu talqin lawan ya Yasin. Nah, lantaran apa? Jahil. Oh, iya. Buting bang penyakitnya, tasalih ada mengaji. Oh, iya. Ya, Al-Fatihah.